habéis dado cuenta de que las luces están apagadas? Veamos. Inserte la pestaña A en la ranura B y dele martillazos. ¡Vale! Espero estar haciéndolo bien. No quiero que esa zorra me vea cagarla. Bienvenidos a bordo. Aseguren todos sus... Tengo la sensación de haber estado aquí antes. Oye, ¿podemos volver? ¿Eh? Sí que... Sí. ¿Quién necesita libros teniendo inteligencia emocional? ¿Y quién nos ha estado ocultando esto a los demás? ¿Es una especie de efecto de la luz? ¡Trabajo, Wunderbar! Lo has hecho bien, amigo. Pero esto no es un sprint, es una maratón. De tu grupo eres la única persona que parece oírlo. Así que debes convencer a tus amigos sordos de que calienten el obelisco. Encender un fueguecito no será suficiente. Tiene que alcanzar una temperatura extrema. Vamos, que si supieras cómo construir un motor portátil de algún tipo que pudiera calentarse mucho, como un motor de reacción con posquemador, ¿cómo que sí sabes? ¡Oh, estupendo! Entonces, ¿qué haces ahí escuchando voces en tu cabeza? ¡Ponte a ello, Sveinhund, o Maxis os matará a todos! Esto sería... ¡Oh, es la última pieza! Ahora tienes todo lo necesario para hacer el motor de reacción rápido. ¡Excelente! ¡Qué destreza! Ahora lleva esto al obelisco. Debemos darnos prisa porque Maxis no pierde el tiempo y la presa que construye os matará a todos. ¡Hazme caso! ¡Qué viaje tan emocionante! Veamos. Y te... Esto sí que es... algo. Ha sido muy divertido. Si quisiera... Sé para qué es esto. ¿Cómo se llama cuando el aire está lleno de agua? Como eso. ¿Cómo se llama cuando el aire está lleno de agua? Como eso.
No dejaré que me metan nada por el Has culo. conseguido mucho, pero para activar el ordenador debes tener la pequeña tarjetita que se conecta a lo del ordenadorcito. No fuerces tu pequeño cerebrito pensando en qué hace o cómo funciona. ¡Encuéntrala! Hay espasmos, prueba otra vez. El obelisco debe estar muy caliente. No hay espasmos, prueba otra vez. El obelisco debe estar muy caliente. Ahora necesitas el 115 y la única forma de conseguirlo es con la carne. ¡The Fleisch! Debes arrebatarle el 115 a los zombies matándolos. Y me temo que necesitas muchísimo. Venga, por ello. Sabía. Thundership. Pero ahora fluye demasiado poder al obelisco. Debes reducir el poder que transmite en un factor de 4. Es hora de aplicar la ley a los esclavos muertos. ¿No tienes nada mejor, maldita? 1, 2, 3, 4. ¡Qué bueno! Hay que reducir la electricidad ya, todos a la vez. ¿Cómo se llama cuando el aire está lleno de agua? Como eso.